Gewn ni addoli Duw. Crea galon lan yno fo Dduw, rho ysbryd newydd cadarn ynof. Pari mi glywed gorfoledd a llawenydd. Arglwydd agor fy ngwefusau a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoliant. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael. Galwch arno tra fyddo yn agos. Dduw ein tad, diolch i ti am ein dwy'n at ein gilydd i'r lle sanctaidd hwn, a rhoi ni eto gyfle i offrymu i ti ein mawl a'n gweddiau. Diolch i ti am dy drigaredd tuag atom. Ni wneithos da ni yn ôl ein pechodau, na thalu i ni yn ôl ein troseddau. Wrth i ni deddoli yn awr, llanw'r meddyliau a rhyfeddod, ein calonau a llawenydd, a'n genau a gorfoledd. Yn enw Crist. Amen. A'r emyn cynta yn ein llyfr yma, cyd ganwn foliant rwydd i'n harglwydd gweddus yw, yn nerth ein hiechyd llawenhawn, mawr ydyw dawn ein Duw. Yr emyn cynta. Dyllunia cynta o'r Hen Testament o lyfr proffwyd Isaia. Isaia yn sôn am ogoniant Duw a ffyddlondeb Duw i'w bobl tra eu bod nhw wedi eu caeth cludo i Babylon. Isaia penod 40. Oni wyddoch, oni chlywsoch, oni fynegwyd i chi o'r dechreuad, oni dydych wedi ymgyffred sylfaeni'r ddeiar. A mae ef yn eistedd ar gromen ddeiar, a'i thrigolion yn ymddangos fel locustiaid. A mae'n tynnu'r nefoedd fel llen, ac yn ei lledu fel pabell i drigo ynddi. Mae'n gwneud y mawrion yn ddiddym, a rheolwyr y ddeiar yn ryblyth. Pryn ei bod wedi ei plannu na'i hau, pryn bod ei gwraidd wedi cydio yn y pridd, ac y bydd ef yn chwythu arnynt a hwythau yn gwywo, a chorwynt yn ei dwy'n ymaith fel is. I bwy yn te cyffel y bwch ein Duw, tebyg i bwy, meddai'r sanct. Codwch eich llyged i fyny, edrychwch, pwy a fi'n creu y pethau hyn,
Pwy a fi'n galw allan ei llu fesul un ac yn rhoi enw i bob un ohonynt. Gan faint ei nerth a'i fod mor eithriadol gryf, nid oes yr un ar ôl. Pam y dywedi o Jacob ac y lleferi o Israel, cuddiwyd fy nghyflwr oddi wrth o'r arglwydd, ac aeth fy hawliau o olwg fy niw. On i wyddost, on i chlywaist. Dyw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrra'r ddeiar, ni ddiffygio ac ni flina. A mae ei ddeall yn anchwiliadwy, a mae'n rhoi nerth i'r diffygiol, ac yn ychwanegu cryfder i'r rhaid i rym. A mae'r ifainc yn diffygio ac yn blino, a'r cryfion yn syrthio yn llipa. Ond y mae rhai sydd yn disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth, a maent yn magu adenydd fel eryr, yn redeg heb flino, ac yn rhodio heb ddiffygio. Ac yna o'r Testament Newydd, ar Efengyl yn ôl Matthew a'r 3 bennod, hanes bedydd Iesu. Yna daeth Iesu o Galilea i'r Iorddonen, at Ioan i'w fedyddio ganddo. Ceisiodd Ioan ei rwystro gan ddweud, mae fi sydd y gangen fy medyddio gen i ti, ac a wyt ti yn dod ata fi? Meddai Iesu wrtho, gad i hyn fod yn awr, oherwydd fel hyn y mae'n weddus i ni gyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn. Yna gadodd Ioan iddo ddod. Bedyddiwyd Iesu, ac yna pan gododd allan o'r dŵr, dyma'r nefoedd yn agor iddo, a gwelodd ysbryd Duw yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylid, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Byddai bendith Duw ar y darllen o'i air. Amen. 867, 867. Heddwch ar y ddeiar lawr gan ddechrau yn fy nghalon i. Heddwch ar ddeiar lawr yr hedd a fwriadwyd i ni. 867. Dechrau'n fy nghalon i. Heddwch ar ddeiar lawr yr hedd a fwriadwyd i ni. A Dyw'n da trigarog, brodyr oll i'm ni. Cerddwn oll gyda'n gilydd, mewn hedd a harmoni. Gwyddiwn. Os cyffeswn ein pechodau y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeia i ni ein pechodau, a'n clanhau o bob anghyfiawnder. Offrymwn ein gwyddiau o gyffes ac edifeirwch.
Wrth droi at yr arglwydd cyffeswn y geiriau hynny o'n gennau, y meddyliau hynny a'r gweithredoedd hynny ar ein rhan nad ydynt yn gydnaws a galwad yr Efengil. Ond llawen hawn ein bod ni o'n offrymu addoliad i Dduw sydd yn Dduw o ras, trigaredd a chariad, sydd yn cymell yng Nghrist ei gariad tuag atom. A'i fod e dros y canrifoedd wedi cyfarch ei bobl ffyddlon gyda'r geiriau maddeuwyd eich bechodau yng Nghrist. Ac gan dderbyn y maddeuant hwnnw i Dduw y bor diolch. Offrymwn ni'n gwyddiau dros holl Eglwys Crist a thros bawb yn ôl ei hangen. Gwyddiwn arglwydd am y tangnefedd o ddichod ac am iachawdwriaeth pawb oll. Dros fywyd, addoliad a thystiolaeth yr Eglwys ym mhob man. Wrth feddwl am yr Eglwys fyd eang, cofiwn am ein brodyr yn chwiorydd yng Nghrist sydd yn addoli mewn amgylchiadau gwahanol iawn i ni. Cofiwn yn benodol am y rhai hynny sydd yn cael ei herlyd am ei ffydd ac yn addoli mewn ofn. Gwyddiwn dros yr Eglwys yn ein gwlad, dros ei llais broffwydol i'n cenhedlaeth ni. Par iddi o arglwydd ddatgan mewn gair ac mewn gweithred, mae fel hyn y dywed yr arglwydd. Gwyddiwn dros undod yr Eglwys. Gwyddiwn dros yr Eglwys yn ein gwlad. Gwyddiwn dros ein cyfundeb. Ac o gofio, gweithrediadau cymanfa cyffredinol ein henwad yn ystod yr wythnos yma, gwyddiwn am ei harweinwyr ac am fendydd Duw ar ei gweithgarwch. Rydym wedi'n gosod mewn lle penodol ar amser arbennig i dystio i Grist yn y byd. Gwyddiwn dros y byd a'i anghenion. Gan barhau i gyflwyno i'r arglwydd y gwlediaeth hynny ar ardaloedd hynny lle mae bobl yn byw mewn ofn, yng ngwyneb perygl, o dan amgylchiadau rhyfel, a gwyddiwn am holl bobl Crist sydd yn byw ac yn addoli ac yn dystiolaethu yn y llefydd hynny. Gwyddiwn dros ein llywodraethwyr a phob un sydd yn dylanwadu ar feddylfryd ein hoes. Cofiwn yn benodol am yr arweinwyr hynny sydd â'u penderfyniadau yn effeithio ar ein byw pob dydd. Pob un sydd yn gwasanaethu ym meysydd gwleidyddiaeth, newyddiaduraeth neu'r cyfryngau, a'r gallu o gylyniad i'w gwaith i ddylanwadu ar feddylfryd ein cymdeithas. Gwyddiwn dros bob un sydd mewn safle o awdurdod, iddynt geisio a chanfod arweiniad di, bod yn deyrngar i'r hyn sy'n iawn a chyfiawn, a cheisio bob amser hyrwyddo buddiannau uchaf pawb. Gwyddiwn dros gleifion a rhai sydd yn gystryddiedig. Dros bob un sydd yn byw gan brofi tensiwn, gofid neu ansicrwydd. Gwyddiwn dros y rhai sydd yn gofidio am ei dyfodol, a chofiwn am rhai sydd yn draddodiadol ar yr adeg hon o'r flwyddyn yn dechrau cyfnodau newydd. A rhai sydd yn camu ymlaen i gyfnod newydd yn ei haddysg neu yn ei gyrfa. A chofiwn yn enwedig am anghenion y bobl ifanc
a gweddïwn dros bob un sydd yn dylanwadu arnyn nhw. Dros fywyd teuluol ac anghenion arbennig rhieni a'i plant. Gweddïwn dros y tlawd a'r anghennus, yn ewynog ar digartre, dros y rhai airludur o achos cyfiawnder, a phob un sydd yn mynnu lle yn ein gweddi, yn sgil ansicrwydd, gofid, gweiledd, poen neu afiechyd. Offrymwn ein gweddiau distaw personol gan gofleidio y bobl hynny sydd yn rhannu ein bywydau. Cydweithwyr, gymdogion, aelodau ein teuluoedd. Offrymwn ein diolchiadau, ein diolch am y pethau hynny sydd yn dod yn feunyddiol i ni a'n bod ni yn ei cymryd yn ganiataol. Diolchwn am nerth, iechyd, cwmni a chymdeithas pobl eraill, a'r llu o ffyrdd y mae cariad Duw yn cael ei ddangos tuag atom. Agor ein llyged o arglwydd fel y gallwn ni weld dy lawd i ar waith yn y byd o'n cwmpas ac yn y bobl sydd yn rhannu ein bywyd. Ac yn olaf, diolchwn am yr rhai aeth o'n blaen ni mewn ffydd. Mewn cymdeithas a holl bobl Dduw, yn y nefoedd ac ar y ddeiar, cyflwynwn ein hunain a'n gilydd a'n bywyd oll i Grist ein harglwydd. Ac fe unwn ein gweddiau gyda'r geiriau a roddodd Crist fel patrwm i'w ddilynwyr cynta. Tri chant a deg, 310. Mae trysorau gras yn llifo fel y môr. Mae yn fy anwyl frawd rhyw gyfoeth mawr yn stor. Ymlaen yr af died wyf, mae digon yn ei farwol glwyf. 310.
Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Cadw fi ar y hun, hynna. Meddyliwch a funed am eich cartrefi. Os gynnwch chi ffotograffiau o amgylch y tŷ, y lolfa, y stydi, neu meddyliwch am y lluniau yna, os ych chi'n ymwneud â Facebook a'r cyfryngau cymdeithasol, am y lluniau chi'n gosod arnyn nhw. Gan amla, yn ni'n arddangos lluniau, yn ni'n hapus i dangos. Lluniau y milestones, y cerrig milltir, os mynnwch chi, yn ein bywydau. A gwe gewch chi luniau y plant yn fach, lluniau y plant yn dechrau ysgol, lluniau bosib y plant yn gwneud rhyw gyreiddiadau arbennig, lluniau priodasau, ac wrth bod y blynyddoedd yma ymlaen lluniau pen blwyddi, y gorau po fwyaf o'r ein ni gallwch chi i dathlu. Pam wedi wneud hynny? Wel, am o'n i mae ddigon naturiol bod ni eisiau cofnodi y cerrig milltir, hapus hynny, rhewi y profiadau. A mae'r ffaith bod ni'n rhoi ffotograff neu llun o'r digwyddiadau hynny o amgylch y tŷ neu fyny ar Facebook, yn awyddus bod ni eisiau cofnodi'r peth, cofio'r peth, ac ail fyw'r peth yn aml iawn. A dim byd o le ar hynny. Yn y natur ddynol, i ni'n awyddus i gofio y dyddiau hapus llawen hynny. Pryn bod pobl yn rhoi lluniau angladdau i fyny. Pryn bod pobl yn cadw lluniau o achlasuron trist. Na, mae'n ddigon naturiol bod y dyddiau hapus yna i'w cadw ar gof a chadw. A digon teg. Peter disgyblion oedd gyda yr arglwydd Iesu yn ystod ei weinidogaeth eisiau cofnodi y dyddiau hapus. Pa ddyddiau bydde hynny? A sa'n ni'n gallu edrych yn ôl dros y canrifoedd a gweud, wel, dyma lun dynodd Sam Pedr, dyna lun tymnodd Matthew ar ryw ddwrnod arbennig. Mae yna lawer o ddyddiau a chlasuron digwyddiadau eitha trist ag anhapus yng Gweinidog Iesu, ond be oedd y rhai hapus llawen? Sy'n ni'n meddwl mae un diwrnod, so Iesu ei hun a'r disgyblion eisiau gadw ar gof a chadw rhewi, os mynnwch chi, mwyn i ail fyw, oedd diwrnod bedydd Iesu. Diwrnod cyhoeddus, diwrnod hapus, a comisiynu, os mynnwch chi, dechrau Gweinidogaeth Iesu, dechrau i fywyd gyhoeddus. Ac roedd pethau'n ymddangos mor dda. Mae'r hanes am y bedydd, wel, mae yna nifer o resymau oedd Iesu mynd at Iwan i gael ei fedyddio. Ydyn ddim cweit yn siŵr pam yn union, ond yn y traddodiad Iddewig, cyn dechrau, ar gyfnod newydd, gweithgarwch newydd, neu waith newydd, yn aml iawn, roedd pobl yn mynd i cael rhyw ymolchi defodaidd. Arwydd o bod y cyfnod oedd wedi mynd heibio yn esgor ar gyfnod newydd. Mae yna eraill yn meddwl, wel, roedd Iesu yn awyddus i ddangos ei hunan yn llinach proffwydi'r Hen Testament, felly mae'n mynd at Iwan. Beth bynnag oedd y resymau? Rwch eich hunan yno, yn yr anialwch, ger i o'r ddonen, tyrfa yn ymgynnull, beth digon cyffredin yn ystod y cyfnod yna gyda rabiniaid gwahanol oedd yn teithio o amgylch y wlad. A mae Iesu'n dod, cyflwyno ei hunan i Iwan, mae'n cael ei fedyddio, a dyma'r llais o'r nef, hwn yw fy mab, yn yr un o'r wyf yn fodlon, yn yr hwn yn bodlonwyd. Diwrnod i'w gofio, diwrnod hapus, braf, gyhoeddus, yn yr un ffordd as chi a fi yn cofnodi priodasau, bedyddiadau, cerrig milltir mawr ein bywydau. Mae'n rhyfedd, pan ddarllenwch chi trwy'r Efengylau, ar ôl y diwrnod hapus yna, ath Iesu i'r anialwch. Cyfnod y profi, cyfnod y temtio, cyfnod yr unigedd ar bod
ar ei ben ei hunan. Ac yn o fod mewn achlysur hapus, dyma fe nawr yn cael ei arwain at gyfnod oedd ddim mor hapus. A mae patrwm bywyd i chi a fi rhywbeth yn debyg i hynny, yn dyw e. I ni'n cael y dyddiau mawr hapus llawen. O bosib, y dyddiau pan ni'n hapus yn byd, yn ymwybodol o fendith Duw arno ni. Ac yn gyflym iawn ar ôl y cyfnod hwnnw, neu ar ôl y diwrnod hwnnw, mae pethau newid yn ein bywydau ni. Ar yw i fyny ac i lawr, mae'n emosiynau ni a lefel ein hapusrwydd ni, os mynnwch chi. Y dyddiau hynny rhwng y ffotograffs yn ni'n hapus â nhw, yn aml iawn yw crynswth ein bywydau ni. Ac yn ystod 2 mlynedd gweinidogaeth gyhoeddus Iesu, ar ôl y dechrau mawr dramatig yma, popeth yn ymddangos yn dda, yn braf ac yn heilog, diwrnod y bedydd. O'n i ath saith meddwl Iesu nôl at y diwrnod yma. Pan oedd pethau ddim yn troi allan yn ôl i ddimuniad, neu pan oedd ei weinidogaeth yn arwain at gyfnod o erlyd neu gyfnod o gael ei wrthod. Ar y adegau hynny pan gafodd ei ffyddau i brofi. Sgwn i athsath i feddwl ein ôl at y comisiynu gyhoeddus yma. Ac yn ein bywydau ni fel Cristnogion, i ni'n dechrau'r daith, i'r rhan fwyaf ohono ni, i ni'n hollol anemwybodol o ddechrau'r daith, diwrnod ein bedydd. Ond yn yr un ffordd a bedydd gyhoeddus Iesu, mae'n bedydd ni yn gosod sêl a chariad a nod Duw arno ni. Ac nad yw'n meddyliau ni o bosib yn gallu mynd nôl at y diwrnod a cofio'r peth. Mae effeithiau y peth yn aros. Ac yn yr un ffordd, roedd effeithiau bedydd gyhoeddus Iesu gydol i weinidogaeth am honni yn ei atgoffa o'i berthynas unigryw a Duw ei dad. Hwn yw fy mab, yn yr hwn yn bodlonwyd. Ac i chi a fi, gydol ein bywydau, bod y dyddiau hapus yn dod ar cyfnodau tywyll, a rheina yn cael ei gwau i'w gilydd fel rhyw tapestry. O dan y cyfan, ac yn sail i'r cyfan, fel Cristnogion, mae cyfamod ein bedydd, a beth mae Duw wedi wneud drosto ni, a'r ffaith bod Duw wedi gosod ei nod arno ni. A mae hynny yn rhywbeth gallwn ni wastod cwmpo nôl arno fe. Beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywydau ni, mae Duw wedi ein galw ni, dangos ei gariad tuag ato ni, wedi ein croesawu ni i'w fewn i'w eglwys ac ei holl breintiau yr eglwys. Ac yn ddiwynyddol, yn syml iawn, mae hwnna'n golygu bod gras Duw yn rhagflaenu popeth, neu bod gras Duw yn dod o flaen popeth arall. Bod Duw yn gweithio ac yn gweithredu cyn ein bod ni yn ymateb iddo fe. A mae rhywbeth hyfryd o gysurlon yn hynny. Duw sy'n galw yn gyntaf. Duw sy'n gweithredu yn gyntaf. Mae Duw yn ein caru ni cyn ein bod ni yn ymateb i'r cariad hwnnw. Ond ar y daith, os nag yn ni'n gallu cofio ein bedydd, beth yw ochr arall y geiniog yn y cyfamod newydd? Ochr arall y geiniog, pan ni'n sôn am fedydd Cristnogol, yw sacrament swper yr arglwydd. Mae'r ddeubeth yn gysylltiedig â'i gilydd. Mae un yn cael ei wneud unwaith ac am byth, y bedydd, dechrau'r daith, y comisiynu, os mynnwch chi. Mae'r sacrament yn cael ei ailadrodd hyd ddiwedd amser. A nod a phwrpas y sacrament yw ein atgoffa ni, wel, mae Duw yno hyd. Ac wrth tapio mewn i'r peth, wrth cael golwg newydd, os mynnwch chi, dyna'r ffotograff, dyna'r llun sydd yn ein erthu ni ac yn ein bwydo ni ac yn ein porthu ni ar hyd y daith. Y tu ôl i'r cyfan, cariad y cyfamod. I chi a fi, Pererinion ar y daith, hwn yw'r wledd, hwn yw'r peth sydd yn ei cymhwyso, ein bwydo ac yn ei nerthu. Ac wrth fwrdd yr arglwydd, i ni'n cael ein atgoffa
o ddechrau'r daith. I ni'n cael ein atgoffa o'n bedydd. Yn yr eglwys, mae pethau cyffredin fel dŵr yn y bedydd, bara a gwyn yn y cymyn bendigaid, yn magu ystyr dyfnach. A dyna ffordd Duw, cymryd pethau cyffredin bywyd, a'i newid nhw, a'i defnyddio nhw, a rhoi pwrpas a bendith ynddyn nhw a thrwyddyn nhw. A pob tro ni'n troi at swper yr arglwydd, ni'n cael ein atgoffa o lle ni wedi dod, dechrau'r daith, ein bedydd. I ni'n cael ein atgoffa o lle rydyn ni ar hyn o bryd. Achos ni'n dod ar byd cyfan, ein gofidiau, ein cyffes, at fwrdd yr arglwydd yn y presennol. Ac ni'n cael ein atgoffa o'r hyn sydd i ddod. Achos mae pob dathliad o sacrament yn pwyntio ni mlaen tuag at ddiwedd amser. Ni'n atgoffa o lle ni'n mynd yn y diwedd o ganlyniad i ras Duw trwy'r sacramentau. Gwyddiwn. O ddiwyntad, cynorthwya ni i gydnabod grym ein bedydd. Dy fod ti cyn i ni ymateb eith gariad wedi rhoi sêl dy gariad a nod y cyfamod arnom. Diolch i ti am yr adegau hynny yn ein bywydau lle ni'n gallu llawenhau a chyfnodi'r pethau. Yn ymwybodol o'r dyddiau tywyll hefyd, dyrwn ni o arglwydd ddawn i edrych yn ôl ac i sylweddoli sut rwy ti wedi ymddwyn ac ymdrin â ni yn y gorffennol. Wrth droi at fwrdd yr arglwydd, dewn ac anghenion y byd atat. Diolch i ti am ymborth ar y daith. Diolch i ti am y sicrwydd dy fod unwaith wedi gosod y nod arnom, a dy fod ti yn cadw'r nod hwnnw ac yn cadw dy rôl yn y cyfamod. Par ein bod ni arglwydd yn edrych ymlaen felly, yn obeithgar ac yn eiddgar at ddyfodiad y deyrnas. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. A'r emyn wrthyn ni agosau at fwrdd y cymen 660. Wrth nesu at dy allor lan o ddew, rwy ni nawr dy weld a byw, o cadw di bob meddwl drwg i ffwrdd, ac na foed un bradychwr wrth dy fwrdd. 660.
Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru Iesu yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd a gwaredwr. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwahodd i rannu yn ei le. A daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y wledd yn heyrnas Duw. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddaf o'r phwystrau chi. Cymerwch waiau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn y dwyf a gostyngiedig o galon, ac fe gewch o'r phwystra i'ch eneidia. Lliw neiriau sefydlu swper yr arglwydd yn ôl yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd adroddodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddodiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi, gwnewch hyn cof amdanaf. Ar un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, ar ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Efelychwn felly esiampl ein harglwydd Iesu Grist mewn gair ac mewn gweithred. Tagnefedd yr arglwydd a bob amser gyda chi. Mewn i fuddod diolchymyn yr arglwydd Iesu Grist ac cof amdano y gwnawn ni hyn. Yr hwn yn nos y brydychwyd ef a gymerodd bara. Ac wedi ddodiolch fe'i torodd, a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdano. Yn yr un modd wedi swper fe gymerodd y cwpan, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch ef cof amdanaf. Iesu oen Duw trig ar hawr ffym. Iesu sy'n dwyn ein pechodau trig ar hawr ffym. Iesu, iachawdwr y byd, dyro i ni dy dangnefau. Dewch yn nes a derbyniwch gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosoch, ac yn borthwch ar nwef yn eich colonnau trwy ffydd gan roddi diolch.
Am hemyn ola, 629, 629. Rwy I mi nefodad yr ysbryd glân yn nawr, wrth geisio cofio'r gwerth a gaid yng ngwaed ein Iesu mawr. 629. Dad grasol, diolchwn I ti am ein bwydo wrth dy gwrdd a'r ymborth nefol hwn. Boed I ni sy'n cyfranogi o gorff Crist, fyw ei fywyd at gyfodedig ef. Boed I ni sy'n yfed o'i gwpan, ddwy'n bywyd I eraill. Boed I ni a oleir gan ei ysbryd, ddwy'n goleini'r byd. Cadw ni'n ddiogel yn y gobaith a osodais ger ein bron, fel y byddwn ni a holl bobl yn rhydd, ac y bydd y ddeiar gyfan yn clodfori'r enw trwy Grist ein harglwydd. Amen. Ewch fewn tangnefedd I garu ac I wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac y drigo gyda chi o'r awr hon hyd byth. Amen.